Estrellas dormidas, de Santiago Pedraza. Un hombre y una mujer, rotos y desgastados, contemplaban una enorme fogata. En aquel lugar solo había coyotes, cactus y pedazos de luna regados en la tierra. Detrás de ellos se dibujaba una cabaña, la cual serviría de refugio hasta que la madrugada se muriera. La mujer, con las pupilas fijas en las llamas, dejó que el pasado viniera por ella. Los recuerdos de una hija que no alcanzó a cumplir los 7 años le volcaron la cabeza. La muerte le había robado sus risitas y el amoroso calor de sus besos sorpresa. Encontraron su cuerpo pequeño en uno de esos rincones incompletos de la ciudad, en un mal intento del señor Vilchis porque nunca fuese descubierta. La mujer se vio tentada a dejarse caer en la fogata, mientras su memoria repetía el nombre de su hija, letra por letra. Su felicidad y el señor Vilchis se habían escapado, y ambos eligieron la misma noche. El hombre, por su parte, buscaba entre las chispas que soltaba la fogata el rostro de su propia hija. Ella se quedó a medio camino de los 12 años. Su sonrisa de luna era uno de esos majestuosos espectáculos que él nunca se tomó el tiempo de apreciar. Su muerte trajo consigo una pena con dientes y garras. El profesor de su hija, el señor Vilchis, había tomado lo que le interesaba de la niña y había botado el resto, dejando solo un cadáver inanimado. Todas las estrellas estaban dormidas cuando se fugó. Ahora, tras conocerse unos meses antes, aquella mujer y aquel hombre, con los corazones encogidos, se habían reunido en ese lugar, fuera del alcance de todos, en un desesperado intento por que sus historias encajaran. Se tomaron fuertemente de la mano, lo cual no fue una señal de romanticismo, sino un gesto de solidaridad. Sus miradas contemplaban cómo la fogata se alzaba hasta casi llegar a las estrellas. Una fogata imperial, una fogata llena de rabia, una fogata que masticaba una y otra vez el cadáver del señor Vilchis.